Itinagan ti Ama. Napalabas. Dua user-pusher ti sinurot ni Hepe Salvador, ket nagbaligi da ito iti plano ngayon sayang katna. Kabigatan na, naklatlangen dagit agindag iti ili ti San Bartolome, iti nasarakan dati na iwalang adwa abangkay iti mismo a plaza ti ili. Iti sa Bale Abangir, binili ni Mr. Wong ni Maximo, nga amun na ti kinasya sino dagiti biktima. Kabayatan na, nagsarita da Hepe Salvador ken Padre Simon. Itagagayem, dinggin nyo tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Nadagsan sakit di ti basol ng kidawam iti pamakawan Narding. Oh. Agasan, tauray ka lang nagparinto mga nagkararag. Apay Narding, anya ti nagbasulam iti Diyos. Simon, panagkunam ka di, kat mapakawanak ti Diyos. Maklunak nga tapay lang itilaksid tinadagsan a basol anaramid ko. Kaya't mo sa Narding, talaga nga daikid-kid dawam iti pamakawan. Tao aklaang Simon, managbaso lakmat. Amum dayta. Narding, Kat sapay la kumata mapakawanak tinamarsuan, itinaramit ko. Sapay la kuma. aguray ka man Narding. Aguray ka. Mabalin ka di nga ilawlawag mo kanyak ti amin. Ibagam kanyak, noan niya ti basol adakda kamatem. At da ka di pakainaigan dayta, iti bangkay anasarakan ijay plaza. Agsao ka Narding. Sika ka di tiyakin aramid iti dayjay apasamak. Ibagam kumakanyak. Natangken atalaga ti ulom anya Monica. Papa, Imbagak lang arudan kan ka delikado taglawlaw. Iso arumbengag na idkalaang dito unag ti balay. Nyum anya tinaramid mo. Rimuar kalataket ag may sakapay. napanaklay di simbaan, Papa. Anya kumangay ti dakas na. Tanya tinaramid mo ijisimpaan, ha? Nagsarak kayo kini Mr. Wong ijisimpaan kasta kati. Rimuar matlaang ti agpaiso, Papa. At hapam anak isinara ka ni Mr. Wong. Iso analaos ti pungtot mo. Nakaskas daaw, Papa. Nakisosyo ka iti dayjay nga inchik. Nga madamot gayam pa nagduadwam kan kuana. Anya ti kayat mo apagparangan iti kasta nga inaramid mo, Papa. Ay nabalasang ko. Nagturod kameten ang nagsao iti kasjay kin ni Papam. Awan ti rumbang apagbot nga kiyaya ising. Ngamin, awan mo ti dakas iti kasjay nga inaramid ko. Monica, Ni Papa tinalawag nga adda ti sabaling araramidan na. Iso tinalawag nga adda ti ilimlimod na. Monica, nauyong ni Papam no makaunget. Ang mga noan yakit di ti mapasamakan ka, balasang ko. Di ka di maamak iti anyaman nga aramiden na ka, no bilang laeng. Awan ti dakas nga araramidak ko nakmanan yaya ising. Iso nga awan mat nga rod ti rumbang apagdanagag. Kalaat sa daytoy ayo umay mo dito opisina, Padre Simon. Mayora, sikati natili. Kat agtalakakan ka. Ha? Ne. Anya ti kayat mo asawan, Padre Simon. Panagkunak. Ket ada pa kay naigan ni Hepe iti dua abangkay. Anasarakan iti mismo a plaza ti ili. Anya? Kasi tinakunakon, Mayora. Dakkal ti panagtalakakan ka. Sigalaan tinangibagaak iti daytoy. Tamok anasingad kamot ka ni Hepe. Mabiit laang, Padre Simon. Mabiit laang.
Diyak maawatan no anya ti kayat mo asawan. Iso ano mabalin? Ilawlawag mo kumaan na imbag, no apay akasta ti ibagbagam ita. Nalaing da sino man na nang patay ka dagi dya dupang. Anya ti kayat mo asawan. Awan na pulos, tiyan niya man na makalap dagiti tao tayo nga impormasyon. Anya? Ngam karaman ka di kadagiti runner tayo dagiti biktima. Wen, amo. Anya? Ngam saan kayong wagdanag? Awan na nyaman na, nga uray pa'y may sa kadagiti talken tayo at tao, ti supplier dagiti biktima. Ngamin, saan da kayo mayat ngam mo? Saan aday ta ti pakasayanga, Bugi? Ti pampanunote, ket ti inot apan nakapukaw dagiti dupang ken pusher dito'y San Bartolome. Ada ka din impormasyon, hala, Maximo. Awan ti impormasyon, iti kinasya sino tinagaramid iti kasjay, boss. Ngam kinumpirma dagiti tao tayo. Araner da Don Leon dagiti adwa. Kasta ka te. Awan, boss. Nolanal day Don Leon. Kaya't sawan day ta. Itultuloy lata Don Leon ekosyo nat loka. Ulay agpaltmel kami. Boss. Talakasan mapagtalkan day Don Leon. Talaidol talaga may papa ni Kosyo. Anya ti kayat mo aramidag, boss. Relax ka lang, Maximo. Laklaki pam. Palpaliwan da ka dagiti polis. Iso saan ka pa agtiknay? Panunotek pa lumbang alamiden tayo. Naimbagmat na nagawit ka. Leon, mabalin ka di. Nabanuga ka naggapoy di munisipyo. Aging gaita, saan pa'y la makatal na ti isip ko nga pampanunot. Takaano pa'y anapalubusan ka nga grason kanya kiti kastam, ha? Leon, Anya ti kayat mo apagparangan si Kachona. Kayat mo nga iparupa kanya asika ti mayura dito'y ili, ha? Kayat mo nga ipakat ti kinamayor mo kanya nga asawam, ha? ne, anya ka ka di, Leon? Saan akas ti kayat ko asawa? Tantanangam titigtig na mo, Chona. Amangan no anya pa'y ti maaramit ko ka. Dayta ka di manin ti bagam kanyak, Simon. Agingga iti di mo aklunan kanyak ti amin. Saan ka sardengan, Narding? Namin anon nga imbagakkan ka. Napatag ti biyag. Saan abas tarumbang akatalan? Asino ay tinagkunakan ka nga dakinittel ko abiyag? Di ka makapaglibak kanyak, Narding. Di mo mapaglibakan ti kinapudno. Nga adda pa kainaigang iti dayjaya na pasamak. Mabalin ka di, Simon. No awan tinasayat nga ibagam kanyak iti umay mo ditoy. Pumanaw ka langan. Jak kayat nga agsubang ta. Narding, Sa kung ti agpagpakaasikan ka. Pumanaw kan. Sakbay ang makalipatak kat tutupan ka. Siyak ti makagapo ko nang, mama. Apay asyak ti makagapo iti anyaman adiyo pag kinaawatan ita ka ni papa. Kagura na, gapo iti iruruar mo nga agmaymaysa. Anya? Day tati agpayso, iha. Siyak ti kagura ti amam, tunggal adadi na magustuhan nga aramidam. Iti ababa asarita, siyak ti pabasulan na, nusukiram dagiti kayat na. Mas tawak, Maximo. apay, boss. Di na kami nagtakulitan dahil Don Leon. Anya ti kaya ti masawan, boss. Sigot ka na yun awag kanyak dahil Don Leon. Bueno saan, kalat-latan ada ditoy. Ngam di na nalalamidan kasta ita. Amangan no gapo iti dua runner na anapapatay. Posible dahil ta, Maximo.
Anya ti aramidan tayo ita, boss. Relax tayo lang. Hulayin tayo no anya sumalono ganwa tayo chay Don Leon. Saan tayo dala sudos, tapno awan bidot mahalamid. Kinapudno na, ma'am. Nasda awak nga ron. Tanagturod ni Monica anang sungbat kin ni Sir Leong. Ising, Siyak ti madandanagan itay nagsarita da. Tamadlaw ana palalo ti pungtot ni Sir. Ngem di man la nagamak apulos ni Monica. Jack manam mo. Ngam sabali itan timadlaw ko ni Monica. Saan na nakas idi analaka akasarita. Saan apan nakibiyang, ma'am? Ngem panagkunak. Ket husto ni Monica itinadlaw na. Iso adi na kayat asar dengan ni Don Leon. Ne, anya ti kayat mo asawan, Ising. Amangan mat no talaga nga adda ilimlimod ni Don Leon. Iso akas jay mat ni Monica. Talaga natangken ti ulbod ni Narding. Uray nadnadlawan ititignay na. Di nalatta kayat nga aklunan nga adda pa kainaigan na itipan nakapapatay. Tidwa anasarakan abangkay iti plaza. Agamsan ko asardengan ni Narding. Nasken amaamwak manipod ken ko na noan niya tiyag paiso. Nasken nga agahon mismo iti bibig na ti kinapod no. Diyak agsardeng, aging ga di na aklunan mismo ti basol na. Mapaya ni Padre Simon tinapanunot mo apapananta, boss. Nadlaw ko na singa dayjay Padli Simon kini Hepe. Ang mga nadamamwak babangan dayjay Padli Simon. Ang mga nagkumpisal dayjay Hepe kini Padle. Nasken mamwak podno Maximo. Boss, Hamin pamuspusa na lamitek. Importante, madoktalak podno. Hello, Hepe. Mayora, nakasinga ka di. Saan mo at Hepe? Ngam sapay ko ma, ta good news ti iyawag mo kanya. Kaya't ko lang ipakamong at danlid mi, iti napasamak dito San Bartolome. Oh, nasaya at no kasta, Hepe. Sapay la kumata masulbaryo dagiti napasamak a krimen, tapno awan ti pakasarsaritaan nyo. Si kamat laeng ti makatulong kin ni Ma'am Chona. No kastagaya mon ti mapaspasamak, Monica. Yaya Ising. Iso asapay la kumata saanen anatangken ti ulom. Adala kayat ko aduktalan, Yaya. Kat aging gaadyak maduktalan dayta. Sa anak ngagsarsardang. Ay, una yan. Kasanulaeng no kumarumat ti susik yu asang kapamilya. No talaga nga awan ti madingar aramidan ni Papa. Awan to ti dakas ang mapasamak, Yaya Ising. Dayta ti masigurado. Talaga desidido ni Monica iti kayat na aduktalan. Dayta tinadlaw ko iti panagsarita mi itay lang. Tirigat na. Kasla ni Ma'am Chona ti maipit iti sitwasyon. Ay, kaasimat ni Ma'am Chona. Madlaw nga aburido, gapo kadag iti mapaspasamak. Isu na laeng tawan mo't ngamin. Ay, Sir Leon, apay ka di. Naimbag tagmay may sakaitan. Saan akas itay akasarsaritam ni Monica? Sir, apay ka di. Ada ka di pangibaunan nyo kanyak. Awan. Ngam kayat ko amaamuan. Noan niya tinagsaritaan niyo kini Monica. Amok anapatag tinagsaritaan niyo. Tangamin. Nadlaw ko anapasnag kayo magsarsarita. Ita, ibagam kanya noan niya tinagsaritaan niyo.
Kwa, sir, saan matkit di nga importante unay? Gagangay laang kadagiti agkakabalay nga agsasarita da. Talaga nga wan ti Sir Bim Ising! Anya ti mapasamak ken ni Ising iti dayta agundaway. Gagayem di uliwayan na denggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Iti panagsarita da Padre Simon ken Hepe Salvador. Nadlaw ti pading at dati dagensen ti naud-udi. Iso dinamag na noan niya ti makagapo. Ngem saan ang nagsasao ti Hepe. Nasirok ti padi nga amangan no adda pa kay naigan ti Hepe iti pan nakapapatay dagiti bangkay a nasarakan iti mismo a plaza ti Ili. Iti sa bali a bangir. Maladingitan ni Mayora Chona. Gaputa iso ti pabasulon ni Don Leon iti panang sukir ken kuwana ni Monica. Kabayatan na. Kinasarita ni Don Leon ni Ising. Itagagayem. Denggen nyo tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Ha, Sir Leon, apay kadi. Naimbagtag may sakaitan. Saan akas itay akasarsaritam ni Monica? Sir, apay kadi. Adda kadi pangibaunan nyo kanya. Awan Ising. Ngem kayat ko amaamuan. Noan niya tinagsaritaan niyo kini Monica. Amok anapatag tinagsaritaan niyo. Tangamin. Nadlaw ko anapasneg kayong agsarsarita. Ita. Ibagam kanyak noan niya tinagsaritaan niyo. Ay, kuha, sir. Saan matkit di nga importante unay? Gagangay laang mata kadagiti agkakabalay nga agsasarita da. Talaga nga awan ti Sir Bimising! Sir, No kasta kamatla ka na yun. Kasayatan siguro no pumanaw ka laingan diti mansyon. anya, ay ngam, sir. Kasyan nakuma. Awanan ti sabali apapanak. Di na ko mapapanawan. No kayat mo tagtalinaag ditoy. Rumbeng laeng agtungpal kang arod kanyak. Siyak ti rumbeng amasurot diti mansyon. Saan ket ani Chona? Nang runa asaan ani Monica? Pakaydayawak ti panang sarungkar mo kanyak diti simbaan, Mr. Wong. Kaya't ko maamuan no anya pa'y sa bali may tulong ko ken ka, Padli Simon. Aglaplapusanan na natulong ti panang ipasimpam iti simbaan, Mr. Wong. Saan labas ta pinatarimaan mo? Rush pa iti pan nakaramit na. Diya kamin kaya't maistolbo misa tungkal tumin ko. Isolas panang paalamit ko. Dakil na tulong iti simbaan dayta, Mr. Wong. Wen gayam, Padli. Anamuam siguro na pasamak salpage dito'y ili. Wen, Mr. Wong. Ket maladingitan nak. Madlaw anay gagara ti pan nakapapatay na gidjay. Tada pa'y pakdara na ikabil iti bangkay da. Para ko na, Padli. Asino responsable kas dyan na pasamak? Awan ti makunak iti dayta, Mr. Wong. Dagiti lang pulis ti makaam mo. Noan niya ti rumbang nga mapasamak. Ken noan niyan ti banag ti kasam. Kasta ti imbagakan kanilyon. Uwan, Ma'am Chona. Sa dino ngayon ti papanak, no papanawan nakmatan ni Senyor. Di kagdanag. Kasaritak nilyon. Amangan no nakarkaro amadaksanak. Numaamuan na nagipulong ak ka na kayo. Siyak ti makaam mo, Ising. Di ka madanagan. Ma'am Chona, jak maliklikan ti saan nga agdanag. Amok no kasano ama kaunget ni sir. Amkag nga amangan no anya ti mapasama kanya. No kasuron nagtukit din iti kastengay naramid ko.
ising. Mabut-buto nga ka talaga, Ma'am Juna. Diyak ang munoan niya tirumbang nga aramida. Awa na mo ni Padre Simon, Maximo. Boss, Di na kanuan mo na niya lumbang sawan na. May papa na pasamak dito'y San Bartolome. kung nagtumat ngamin kan ka, boss. Sana basta agsaw ni Padre Simon. Padi day jay, sana ya, boss. Kanapudno ang nasingid da ka ni Hepe Salvador. Nakarkaroasan nga agsaw day jay apadi. Tapno saan ama isagmak tigayam na. Anya jay ko na, Bugi. Sumagmamano ka dagiti tao ni Mr. Wong. Tiyada nalimad aganuat na amo. Anya? Panagkunak kat kayat dadok talen. Nonya talaga tinapasamak kadagiti nasaraka na bangkay. Anya? Nalabi ta kayat da maamuan no sino ti responsable ti kasya na pasamak. Kaya't posible pagduha-duhan da tayo pa'y kitin. Bugi. Kasta ti atap ko, amo. Dagiti awanan bain. Jak ipalubos, asak pa'y kitin adinanunan ta dito iti pagaramidan da iti saan anasayat. Amo. Masapo na mamuan ni Mr. Wong no sa dino ti pagluglugan na. Amo. Nakumprontarom ni Mr. Wong. Ang mga nakarkaron na dumakkel. Diyan niya man na rin musing nga atap na kontra kada tayo. Di kagdanag, Bugi. Jak komprontarin ni Mr. Wong. Agtignayak mat itinalimad. Kaniti wagas anakairuwaman tayo. Imayak, takayat ko amaamuan no anyan tibanag ti kaso nga igamyo, Hepe. Ag-follow up kami, Mayora. Dimot ko na mga dan na alayo alin. Pudno, Mayora. Kat day tati i-follow up mi. Kaano nga rod ang masulbaryo dagiti napasamak dito'y ili tayo? Diya kaya timang tad itiksak to apetsa, Mayora. Tamo tayo mat amin. Asa na basta-basta dagiti agar aramid iti kinadakas. Nang runa dagiti adda dito'y San Bartolome. Anya. Jakmat inlibak kada kayo nga adda sindikato dito'y. Akayat mi aduktalen. Kad panagkunak. Organisado day ta as sindikato. Ammo da ti aramiden da. Kat saan da basta agiwayat iti addang, nga ammo da apakay sagmakan da. Nukas ta ti kunam, Hepe. Alang arod, italag ko kada kayo ti amin. Kat sapay lakuma, tamalawlawagan dagiti krimen a napasamak dito'y San Bartolome. Kat madusa dagiti responsable iti amin a napasamak. Aging ka kadiita kat madandanagan ka pay laang yaya ising. Saan amaliklikan da ita, balasang ko? Nang runa kat adan pang takanyak ni Don Leon. Anya ti kayat mga asawan yaya. Kaya't ni Sir, apumanaw akong dito'y mansyon. Anya? Kasta ti kunana kanyak, iti panagsarita me. Saan yaya? Diyak umanugot iti dayta a plano ni Papa. Monica, balasang ko. Nunas kan asukirat ni Papa, iti kasta a desisyon na. Aramidak. Dagiti kaudyan na nakalap ng impormasyon, Hepe. Saan nga umdas na gito'y? P1 Mendez. Hepe? Kasapulan tinataltalgad pa'y nga ebidensya. Awan ti maimamag tayo, no kastoy laeng. Di ka nagdanag, Hepe. Ituloy milat na tagkalap ti impormasyon. Rumbang laeng. Saan tayo nga agsardeng? Aging nga awan tinabilag nga ebidensya, amaala tayo. Aklon, talaga ngayong pagagtayta kinisi. Ngam apay, Papa. Kaputa di na mo atong palen dagiti bilin ko. Papa. No iti panagkunam kat malapdanak, nagbidot ka, Monica. Anya? Siyak ti matong pal iti daytoy abalay. Kat noan niya timbagak. Rumbang laeng amatong pal.
Kumusta papalamid ko kadagiti tao? Ayos, boss. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo. Nasayado kasta Maximo. Jakayat baybayanda trabaho da ha? Sayang bayad ko kadakwada. Di kagdanag, boss. Siya kunti makamo amang monitor kadakwada. Nor aramidan da iti husto ti trabaho da wano saan. Belikod, dahita kayat ko kang ka Maximo. Hindi ba lang? Amo yun ang napudnuak iti trabaho, boss. Iswa di kayagdanag. Tas siya kunti makamo. Saan kami pa yan nakapagsarita ka ni Papam, may papaniti day taabanag, iha. Amoyo akas lakamangan iti pamilya tayo ni Yaya Ising, mama. Iso amas dawak ito no apay akas di titrato kan kuana ni Papa. Iha, Saan anayin kalindagan day jay, mama? Awan ti basol ni Yaya Ising. Kat saan nga iso ti rumbang nga agikaro? di kagdanag. Lepas at labit day tararamidak ditoy. Kalpasan na, agawid akon. Asikaswag ti may papan iti day taabanag. Agyaman ak, mama. No patuluyan ni Papa ti plano na amang papanaw kan ni Yaya Ising. Pumanawak. Kat sumuro taklangan kan ni Yaya. Anya? Simon, noy may ka ditoy, tapno kasarita nakmanen, may papan iti ibagbagam apaka inaigak iti pan nakapapatay dagijay adupang. Kasayaatan no pumanaw kalaingan. Anyan Narding. Iti kasta ajar mo. Nadnadlaw nga adda at talaga tilimlimad mo. Simon, Aggayem ta Narding. Ti kayat ko. Agbutang ka kuma iti Diyos. Simon, amom nga adda panagputan ko iti Diyos. Sana rumbang a question na rampay lang deta. Narding. Iso apang nga asim kuma. Sardengan na kung may papan iti day taabanag. Talaga ka di ka makonsensya. Sardengan na kon, kunakmat. Pangasim. Adu tinaskan nga asikaswag. Pumanaw kan. Nagawid ka para lang iti day tabanag? Diyak mabalin ayalang-alang daytoy, Leon. Ti karadkad ti anak ta ti pagsarsaritaan ta ditoy. Para metlang iti karadkad ni Monica, no apay nga aramidak ti kastoy. Impang ta ni Monica sumurot ken ni Ising no papanawang. Amamom ti anak ta, Leon. Saan nga amo ni Monica ti mangrabak? Kat patsyak apatuluyan na ti pumanaw no papanawang ni Ising. Talaga natanggan ti ulo ni Monica. Diyak kayat amaya dayo ti anak ta, Leon. Iso pang nga asim kuma. Saan mon apapanawon ni Ising? Nakasaganan ti kotse, boss. Nasayat, Maximo. Jakayat maladaw papanak. Di kagdanag, boss. Nawaya pa iti oras ta. Podno, nga mamangano muna ijay tao kasalitak. Boss, Iso mapantan, Maximo. Tapno muna talogal pagsalakan mi. Ay na, Ma'am Jonah. Agyaman ako na ikon ka. Kapamilyada kan, Ising. Kat dakkel ti tulong mo kada kami. Ma'am, Isungar aramidak ti amin, tapno saan napatuluyan ni Leon ti plano na. ay, Ngam pangaasim ko ma, di mo baybayan ni Monica. di ka madanagan, Ma'am Jonah. Aramidak ti amin para kenkwana. Ken karaman kayong utan kin ni Sir Leon. Maximo, nadlaw mo ka din natlaw ko? nutilugan asumarsaruno ka data tidakdakamaten, boss. Itay pailanad lang ko. Sa bali palpalik na kanya, Maximo. Di kagdanag, boss. Siyak ti makamo. Diyak itulok nga dadakas ang mapasama ka na kayo. Matayak pa'y nga umuna. Sakbay ang mapagaramidan da kayo iti dakas. Maximo, Kasayatan siguro no santan nga agtuloy iti papananta, boss. Narigatan. husto ka, Maximo. Naligatan na may sagmakta.
Ibweltak nga rudan tilogan, boss. Saan? Idilit sumlaeng. Agkamang taayan tao tayo. Ang adayo pa day, boss. Amang ano niya tinapasamak. Ipalpaltak mo langan maneho. Matungpal, boss. Basta siya timakam mo. Kas itinakon-akon. Jak itulok nga dadaka sa mapasamakan ka, boss. Agtalagakan ka, Maximo. Boss! Palpaltukan datan! Anya ti mapasamak kada Mr. Wong, Ken Maximo. Gagayem di uliwaya na denggen, tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon.